Ема, артмалы трелес алма, идерп стайтар, алдарп стайтар, ашайш достым. Так, айо, ассаламу алейкум, достым, сенімен бірге Эдди Форум, және де Морби. Ассаламу алейкум, жігіттер, қалайсыңдар. Я, мындай достым, біз өткен ролик там надо стенаның бәрін жарған болатынбыз, достым, жарысқан болатынбыз. Енді сол, мынандай ой келіп жатыр Морбит екемізге. Давай, мен бүгін қашам Морбитті, Морбит мені қуалайды да, мына машинан сындыру керек Морбит. Енді маған қуалап жетіп алу керек ол. Енді мүмкіндік бер. Иә, мүмкіндік бер маған енді, мен енді сәл скоростын төмендетейін, себебі мен машинам аударылып кетеді ғой, бағана өткен роликте мен машинам қайта-қайта аударылған себебі, сол себепті мен скорость сәл азайттым. Так, мен кішкене енді қашып алайын ә, сен мен кішкене. Все. Картадан іздейсің ба, өзіңді. Давай, все, кет. Йо, бұл айтпақшы Морбит өзіне тағы да, бізде мынандай бір ақ пушка еді ғой, сол өзіне тағы да қанша пушка қойдың тағы да? 78 пушка қойып тастады ғой, ё-майо, қазір қиын болатын сияқты ғой достым. Бірақ бір тұрып қалайық қазір. Все, алып кеттім, іздедім. Давай, давай. Қаштың ба? Қайда, қайда. Ты там қалайсың? Анау келеді ғой. Өлетін болды. Ема, атып отыр ғой анау кәдімгідей. Дауыс страшны шығып отыр ғой. Йо, ба қақтың көріп кеттім мен. Прикинь, мен көріп келеді ғой достым. Қашты. Как раз машина где-то терезе. Я сол терезе ғой, ё-май, опасно, қашты. Ема, артын түсіндіріп отыр ғой, мынау кәдімгідей. Қалай, нормально? Дөңгелек түсіп қалды, прикинь. Ема, дөңгелек түсіп қалды, ёма, қаш. Екінші дөңгелек түсіп қалды, прикинь. Ема, екінші дөңгелек түсіп қалды. Қойшы, серьезно. Аха, екінші дөңгелек түсіп қалды, прикинь, сындырып тастады, ёма. Саған мүмкіндік берейін, тағы да бір шанс берейін, сен дұрыстап жасап ал машинаң. Бірақ стеклянный болсын деп. Қараңыздар достар. Кәне. Қараңды қазір уничтожение. Уничтожение вот. Полный тотальный уничтожение, ма? Так, он да пока хрена таверс, мен вы масштаб грамотно соу лингас. Фука ты поем, да неха. Тиси грамотно соу лингас. Брах мен дюнгелик теренказер не глам, снимайт не глу грыгин, я отпулду. Достым, мен қазір өзімнің машинамды соғып алдым. Нақты пока Морбит аударылып жатқан кезде саған айтып өтейін десіз. Нақты мінекей үш қатар ма, төрт қатар ма соғып тастадым. Нақты маған жете алмасын деп ше, әдей. Сол қиын болады енді оған қазір менің машинамды бәрін сындыруға. Сол себепті қазір мощ болады достым. Дайындалайық. Мен нақты есік ештеңке соққан жоқпын. Тек қана алды лобовой ғана менде бір ақ қатар достым. Енді көреміз қазір Морбит кесін, енді сюрприз болады ғой, артында қуып жете алмайтындай қылып сындыра алмайтындай қылып жатып қой. Иә, все, қазір міне жігіттер, қазір міне Морбит өзінің машинасын мош қылып алды, мен де машина мош қылып алдым деп ойлаймын. Енді все, біз бастаймыз. Морбит, мен қаштым короче. Айналатын, а кстати, ол айналатын пушкасы деп ұйома тоташ кәмен неғып мынау неғып қуып отыр ә, шындық бамыр өртілі жүріп отырмын мен машинаның көзі.
Яқып мен башын бұлай жүріп отырын. Так, все, мен кеттім мен. Ну, маған қаштым, қаштым. Қазір Морбит мен тауып алып, мен ату керек, короче. Мен бір жерге тығылам, ол мен сол тауып алу керек, короче. Былай тұрға самжал. Былай тұрға самжал. Все, Морбит мен тығылдым, давай, іздей мен. Давай, кетті. Че, там дайынсың ба? Смело, ғой, мен всегда дайын, ғой. Тығылып қолып мен іздей мен. Мен өмір таппайсың сен, дейсің бәле қынықты. Ух ты, жирен. Там Петр, блин. Да, короче, блин. А, короче, да, ё-мо, орнда трекинга, ё-моё, мне надо трекинга, дию, ё. Ё, хашт, да, ё, короче, так, короче, да. Гас, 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 хай, там Петр, не трогай меня, может быть, конечно. Ой, ё-мо, трекинг. Ё-моё. Не, хат, вот, Ебаный хуй тут, короче, Джанни смело вот ему, а так бронированный. Ха-ха, их там два раза хлопать-то. Ха-ха, ставим два. Ха-ха, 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 Қайдасың? Виктор, сен тұрған жерде тұрып қалдың. Ұлып айтынан алып алып өрті. Құрды елімсің, стекляны соңын. Е, айтып отырма, әде, әде ол әрі. Ойбай, ойбай, дауыс шығып отырма. Дауыс шығып отыр, қаш! Қаш! Е, қашамыз, қашамыз, е, ма! Дану талға дүретіп қалдың, е, ма! Қаштық. Ебо, джо, дал шаман шығып отыр қой. Жан жақ қатады. Айналып жүре береміз, бізге тигізе алмайды қазір. Және өте береміз ғой. Ема шетінен ата отыр. О, шетінен ата отыр. Қашты қатып кетті. Барлық жақта тұрды. Барлық жақта тұрды, нанып тұрды. Так, қазір қуалап күдеміз. Ғой, маған жет амайсын ау. Ау? Тұғылып қағазың ғой? Е, таппай тұр, таппай тұр. Қайдасыз? Жәнінде тұрып. Так, заговариваешь? Ойбай, қирап отыр машина ба, ем, бір чабылочкасын бірін қаратысына да. Ажа, ема, бір жүрі керек ұшып көтті. Офигеть, дейсі, аламыз. Давай, қойу ол машинан, қойу ол. Қойу аламыз, қаз. Ә, мен енді. Так, қаз. Қаштық, ем, бір дөңгілегім жоқ. Блин, бір дөңгілегім мешет беру отыр, кәдің жүрген кеші. Ема, тығылатын жер жоқ қолымын айқты қақ келдім мен. Да, ну нафиг. Каз. Да, ну, гульба, ну, я поверить не могу, деме. Е, қаштым. Ема, жасыл жерге барайық мен, цветті. Жасыл ғой мен, деді. Тиу атыр ма? Тиу атқан жоқ, ема. Бір дөңгелек жоқ болса да айрам. Так, сен іздеп көрейік па? Ебе, таппай тұр, бірекен мен жасыл мұ қойды себебі. Жасыл свет кішкене көрмейдір қой. Көрмейдір, мұны прозрачный ол көрінді, бұлай қарасаң, алыста тұрсаң көрінбей қаласың да. Шерттің арасында ашын көрмейді, қара жәнде тұрасын осын. Ема, қалай өтіп көтті мен, не? А? Қалай көрмей өтіп көтті. Ема, қаштықымыз көріп қойды ол. Қаштық, ема!
опасно, опасно, опасно. Тағы бір дөңгерегі сындырса болды, мен уже отлам дейді достым. А, итер, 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 да, қашты. Шеттің арасына кіріп кетейік, көрмей қалады біз қайтып. Йо, мен қатты өріп тұрған сияқты бір көзін. Негізі бір көрініп алсаң болды, бұл көзін алмай қараса саған көрініп қаламын ғой мен. Сол себепті басқа жерге жортып қалай. Қайтадан. Біз қайтадан жортып кеттім. Жоқ болып кеттің ба? Ойбай, ойбай, келатыр, келатыр. Қаш, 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 қаш. Қаш, қаш, қаш. Е, маған бұрылу қиын отыр кәдімгідей. Енді маған да қиын, бұрылу қиын. Менде бір дөңгелек жоқ. Қаш, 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 қаш. Қаш, қайт, шеттің арасына кіріп кетейік деп та. Шеттің арасына кіреміз деп жындық жүреміз бүгін. Қарасай, қарасай, қарасай. Опять его нету. Келесің сен? Тығылып қалдым, тығылып қалдым. Қара қара таппайды ғой, ояқта жүреді. Ай, далада жүреді. Алдарлы ұйқылы. Қиын, қиын челлендж екен, ой. Көзін көрмей, және өткіре бересің ғой. Ема! Тұлпын! Е, бәрі, көрмейсің сені. Здесь прикол айтып отырмын, доктор көрмейді. Е, да көрінбейтін машина ғой өз. Қарасай дейді. Ая! Қаш, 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 қаш. Баламызды соғамыз ғой бұл деп же. Ема! Бүкіл алдыңғы лаба бойдың бәрін талқан шығарып тастады ғой. Қой, қаштық, қаштық. Үш дөңгелек пе қалайсың? Жүре береміз ғой біз, е. Қаштық, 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 қаштық. Аа! Аударылып қалды, аударылып қалды. Бізге мына момент қой, артқа қарай, артқа қарай. Қаш, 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 қаш. Қаштық, қаштық, қаштық. Мына шөптің арасына специально кетіп отқан жоқ қой, мен көрмей қалсын деп ше. Ой, ё, мынаны өтірмейді екен. Е, мына біз көрдік екен ғой, е. Қаш, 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 қаш. Қаштық, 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 қаштық. Басқа жерге, басқа жерге, қаштық, қаштық. Ема, артымын трелес алдына, идеріп тастайды, алдарып тастайды, қашайық достым. Ай! Ема, қа дүңірейм, арт дүңірейм жоқ қалады кәрі, ема. Қаштық, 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 қаштық. Алдарып тастадық, еп, қашамыз, қашамыз. Ай, ема, қалдар. Қарт, қарт, қарт. Ааа, көріп қойды қайты. Дай, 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 дай. Ты в натуре бронировал, пацан. Е, ты че, артын бронированных болсын, аладын ба, иди алдарып сайым за. Е, бай, ода артқы жүрі қиым отыр, на жер тиі отыр да, қиғыл сидерге. Е, маға, жету қайда әлі, е. Броня ғо, броня. О, оңай емес, оңай емес, е, мен де оңайлықтың беріле салмаймын ғой, е, мә. Натуре, нешеу, алып отқаны әлі. Ойбай, ойбай. Түсіп кеттім, түсіп кетті. Аузыңа да. Дәхі кел. Ема, йо, майо, бір дөңгелегің талқан шығар жер. Артқы дөңгелектермен жүреміз, не істейміз енді? Ева, жәдіме тұрмаған ғой мен. Қаш, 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 қаш. Йо, майо, замашуру, атамшу деп па? Кәрі, аламызда ма қой баламызда? Деген ма? Иә, міне кім орбит мен қуалап жетіп алып, машинам тасталқанын шығарып тастады, енді не істейміз енді, елгірный бабай болды ғой кәдімгідей. Енді мына жерде қара достым, екі дөңгелегінде мен түсіп қалды ғой, йо. Иә. Мен екі дөңгелегінде түсіп қалыпты. Енді не істейміз енді? Отылдық, отылдық. Морбит бізді қуалап жетіп алды. Егер де достым саған осындай ролик ұнаса, егер де осындай бір қуаласпақ, біреудің артын қуалап, біреуді бірдеңкені сындырып, иә, ақтарып, не істеп жүргенде сондай егер ұнаса достым, лайк бас, комментарий жазып өт, осындай көп түсір десең, көп түсіреміз достым. Йоу достым, сонымен сенімен бірге бүгін болған Эдди Форб және де Морби Дуғыл Шапалақ достым. Иә. Сол себепті.
Я, сол себепті достым, сау саламатты бол. Ал мен Морбиттің машинасын айдап, өзім машинамды қирата беремін. Достым, давай, сау саламатты бол.